Kan caan a tling cang i thi khawh sehsan in leng i kutlei i dirmi zong kha rak lut pah cang ko u law a rak chuakmi cu rak chuak pah chih te ko hna selaw caan kan hun thawk pah hna lai. Rak chuak khomi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Mahezat hi kan si lai ti hi ka vai ah keimah zong nin ka ruat bak lo dang zong nih nan ruat lo men lai i zarhpini si caan pek a har ngaingai chungkhar caan a si i kan pe kho te hnga ma ti hi kan ruat pah na tein a si herhnak nganpi le lunglawmhpinak nganpi he a rak chuakmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah hun chim ka duh. Kan caan hman ning hi thin si lai. Keimah chairperson ka si lai. Hramthawk thlacamtu hi Pastor Ro Lian Thang si te lai. Cu dih in cun hla number 300 le 358 kha kan sa te hna lai project tha kha zaangfahnak tein hla number 358 kha ready nan kan chiah piak nak lai. Bawi Khrih min in kan in nawl hna. Cu dih in cun chungkhar lei lunglawmhnak bia le cun thlacam cah duhmi um si ahcun thlacam cahnak caan kha a si te lai i cu dih in cun ka sia a herh hringhran ko minute pakhat te cu vun i tenh ta ko ning timi nan um si si ahcun a leih theih bu tein aa pumpak a ka chimmi kha nan um caah khan mah kha tawite ka hun onh te lai i mah khan caan nan hun i tenh te lai. Chungkhar ca le bik inn ka hin kan pa Reverend Dr. Ngun Kham caah khan Reverend Sang Hre nih thla a kan campiak te lai. Laksawng pek a duhmi tete kha nan um kho men. Pumpak deuh kha si lai ti kha kan zumh caah khan si khawh si cun zaangfahnak tein a program chungah tenh lo in khan a dih bak in khan kan kan pa kha dir te lai i mah cun kan zapi tein kut kan tlaih hna lai i mah pa in khan siherhmi ti um sin cun caan nan hun lak pah te lai nan mah tin ti kha hun chim ka duh. Thawngṭha in thazaang a kan petu kan senior pastor a si lai. Donghnak thluachuah petu ka ka hin Reverend Saifung a si te lai i cun ti le rawl caah Reverend Dr. Hrang Hlei nih thla a kan campiak te lai thluachuah pek ding kan vun ṭhu ta lai mah nih thla ti le rawl ca thla a kan campiak te lai ti kha hun chim ka duh. Bible ca pakhat in ka rel lai. Cu din cun hramthawk thlacamtu nih thla kan campiak te lai. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Hramthawk thlacamnak caan si lai. Thla cam hna usih. Hallelujah, lianngan bik Bawipa kan Pathian, a hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Zan lei caan ah Bawipa hika kan pa a simi Reverend Ngun Kham te chungkhar nih Bawipa an cungin na ṭhatnak, na sinah lunglawmhnak, raithawinak program zong Bawipa dam le lawm te na kan phahter, na kan tuahter khawh caah na sinah lawmhnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Can hmannak ding a hramthawk a dongh tiang Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai law kan umpi ko tiah kan nunnak le kan can kan zeizong vialte na kut cungah chan ṭhan in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi kan dir hna lai i hla number 358 kha kan sa hna lai. Lawmnak thlam ka lung chungah um Jesuh ceunak caah hi ceunak ni nakin ceu deuh ka lung chungah a um. Maw hi lawmnak lawmnak sung bik keimah lung chung a lawmnak a um. Jesuh ceunak a lang tikah lawmnak ka lung chung a khat. Hla dawthlam ka lung chungah um. Ka Bawipa thangṭhat. Lawmhnak sung bik keimah lung chung a lawmhnak a um. Jesuh ceunak a lang tikah lawmhnak ka lung chung a khat. Atu cu chungkhar lei in biasiherh chimnak, lawmhnak chimnak le thlacam cahnak caan a si lai i tunai ka chim bantuk khan anmah chunglei aa dih tikah a siaherhmi dang kan um si ahcun caan zoh pah thiam bu tein a caan nan rak hman ti nak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Tu bantukin caan sunglawi caan ṭha a kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Hi bantukin dawtnak in caan a rak pe i kan chungkhar nih Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chimnak ah a rak kan chuahpitu nan dihlak cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ko tiin khan ka bia kha vun thawk ka vun duh ko. I caan pek hi hika ram ah cun a har taktak timi kha ahopaoh nih kan chim ciomi si. Tu bantuk hin ni thaizing ah kanmah le biakinn cio ah khan Pathian kan thangṭhat i kan i pum hna. Cun inn ah kan va lawi cio hna i Kawlte nih ṭaku ṭaka an ti bantuk khan hika pi an rak rat ṭhan i caan rak pek i lunglawmhnak rak hrawmpi timi cu dawtnak lo cun a si kho lo timi khi ka hmuh tikah Pathian nan dawt, kanmah chungkhar zong nan kan dawt i hitihin nan rak kan chuahpimi si ti ka hmuh tikah a ka dawtu, a kan dawtu Pathian cungah lunglawmhnak ka ngei i a kan dawtu hawi le kom vialte nan dihlak cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun chim ka duhmi a si. I tuzan lei caan ah hin kai lawmh khun ngaingaimi cu kan Khrihfabu chung ah le cun Khrihfabu kan Khrihfabu salomi chung zong in tarnu tarpa deuh khi sawmmi tete kan ngeih hna i mah chungah cun ka hin ka pa nupar pa Pu Zo Tlung zong ngaihchiatnak naite ah a tong. Sinain ngaihchiat cun cuai in um lio si ko nain a ka fale bantukin lunglawmhnak an tuah lio ah tel lo cu ti le a vun kan ratpi i kai lawm taktak. Cun ka nu Hrang Cung nu, cun ka nu Nitang nu i ka nu Nitang nu, Nitang nu timi Pi Ngun Sui si i sianginn kai ka rak i tim deuh hlan kum 2019 hrawng ah khin kan Khrihfabu nih thlacamnak program kan rak ngei i mah lio ah cun zeitin khin dik a thinlung ah um hnga, Reverend Dr. Ngun Kham tiah a ka ti. Mi vialte kha an ni dih i keimah zong kha ka lunghmui ngaingai. Le mah lio khan sianginn zong ka kai rih lo, sianginn kai zong kha ka rak i tim tuk lem lo. Asinain amah nih khan prophet a rak piuh le Reverend Dr. Ngun Kham vun ti tikah cun a ka nu nih a chimmi kha prophet hmurka in a chimmi si. Nikhat khat ah cun ka si te ko lai tiah ka ti le ka nu kai lawm tuk tiah ka ti. Mah nak khan ka thinlung chungah khan siang kai duhnak te hna ka hung chuak i cun a kum voi hrawng ah khan ka vun i dawpmi kha si le Bawipa Pathian zaangfahnak thawngin le dawtu hna thawngin khan atu bantukin Doctor of Ministry timi te kha ka vun dih ve tikah Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim khawh a si tikah tuzan hi amah hrimhrim kha a rak ra ve, a dam tuk lo nain khan a rak ra ve. Mah pawl kha kai lawmhnak a hlei tein a si timi kha ka chim duh i ka hin kum 78 dengmang simi kan pa le pawl, kan pa kan u simi Mang Hlei pa ti bantuk ka hin Mang Cung Lian pa ti bantuk te hna kan hmuh hna tikah hin kai lawm tuk. Cun Saci Nawl Hrang hi a dam pah lo ngaimi a si i kan i hmuh lonak hi sau ngai. Sihmanhsehlaw a tu bantuk hin na lunglawmhnak kan chim tikah a dam ikpak le a rat khawh ding si ahcun rak ra kho law kan duh ko tiah telephone bak tein kan chawnh hna le an nu pa te bakin an rak ra i mah te hna hi dawtnak lo cun si kho lomi si ti kha fiang tukin ka hmuh tikah hin kai lawm tuk. A dang vialte kha cu nan min chim awk kha a va tam tuk caah khan ka chim cawk lai lo i rak ka ngaithiam u law nan dihlak cungah kai lawm tuk ti kha chim ka duh. I sianginn kai timi hi pikpak pikpak tein kei hi ka kai le ka tar hnu hei ti ko usih 60 le kum hnih ka si ah hin dimin cawn hi ka vun i thawk le na cawn lai i na vun dih ah hin pension lak na cu lai i khuika dah na hman ti lai tiah an rak ka ti tikah khan ka thih tikah ka thlan lung ah Reverend Dr. Ngun Kham ti an ṭial ahcun mah kha kai cin ko lai tiah ka rak ti i mah cun ka rak thawk mi kha a si. I hi sianginn ka kai tikah hin Khrihfabu nih nan ka dawt Khrihfabu dawtnak thawng an si i pastor ṭuan bu pin siangkai onh ti te hna khi Khrihfabu nih an kan dawt caah a si. Ka rian ṭuan hawi zong nih khin an ka dawt tiin khan ka hmuh le cu kai lawm tuk timi kha chim ka duh i hi siang ka kai chungah hin ka rian ka tlolhmi hi tam tuk um. Mah kha Khrihfabu zong nih nan ka ngaihthiam, rianṭuan hawi zong nih khan nan ka ngaihthiam i mah cu kai lawm ngaingai. Cun thla nan ka campiak tuk ti hi ka theih. Kum upat hnu kan si cu tluk pi in hawi bantukin ki thluak te hna vai te hna siapmi kan si ti lo. Kan mirang ca te hna zong hi doctorate degree cawnnak ding ah cun har ngaingai mi kha si le sihmanhsehlaw kha cungah khan Pathian nih a ka hruai tiah ka theihnak cu kei hi zeitin dik si chun ah ka thluak chuak lo zan lawng te ka thluak a chuak i makha dei lei pahnih tiang a caan ahcun pali tiang ca ka ṭial i makha a thaizing ah a ka runh lo. Ṭha tein ka rawl kaa thaw, ṭha tein kaa pum kho i ngu lo bak tein zarh pali zong ka ngut nan ka hmu bal la lo. Mah khakha Pathian dah lo cu minung sinak in si kho lo tiah ka zumh caah khan thla a ka campiaktu Khrihfabu nih dawtu nih thla nan ka campiaknak thawngin khan si ko ti kha vun chim ka duhmi si. Hi sianginn kai chungah hin Khrihfabu bak nih hin ka kum hnihnak in khan nan ka bawmh i thong riat reng lo keimah caah khan nan dih. Cu zong cu Khrihfabu cungah lunglawmhnak chim awk leiba tampi ka ngei ti kha chim ka duh i Kansas City ummi ka fanu le a pasal nih an ka bawmh. Cu khawh cun sianginn na kai lio ah lakphak tin nak ah tiah Pu Ṭial Sang zong nih khan phaisa thong khat hna rak ka bawmh kai lawm tuk. Pi Hlawn Par kanmah khuami si zanga a rak lakphak ti nak ti rak ka ṭhenh. Cun Amenu nih hin lakphak ti dinnak ti siang na kainak a ti zahnih hna rak ka ṭhenh. Cun Pi Ngai Dawi Kiki nu nih zahnih hna rak ka ṭhenh. Cun Pi Azi nih hin a sianginn na kai kai lawm tuk ee tiah a ti zakhat hna kha rak ka ṭhenh le rekhot bak ah khan kaa chiah. Degree ka lak khawh phum ahcun an min bak ka chim te ko lai ka ti. Atu hi ka vun chim tikah khan vei midang kha a ka daw lomi nan lo sual la le rak ka ngaithiam u law. Mah khakha zeitindah Pathian nih a rak hman na i sianginn ka kaimi an lawm tuk i mah ti khin thazaang an rak ka pekmi te hna ka hmuh tikah hin Pathian nih a ka dawt i dawtu hna Bawipa nih tampi a ka pek ti ka hmuh caah khan kai lawm tuk ti kha chim ka vun duh i a dangdang thlacamnak in thapemi tampi nan um ko chim khawh lomi ti kha vun chim ka duh. Cun hi siang ka kai tikah hin nan theih bantukin dissertation timi thesis kan ṭial tikah khin faculty advisor silo supervisor timi khi kan ngei i kan sayate chungin khin Dr. Hunt timi pa hi ka supervisor a ngan bik si. Cun field advisor timi field supervisor timi khan na thim lai ti si ka hin Reverend Dr. Hang Hlei hi nangmah kan thim ko tiah ka ti i lunglawm tein a ka cohlan i a ka bawmh ngaingai. Dr. Hunt cu amah um lo i Dr. Hang Hlei hi atu le tu kan i tong. Ca ka ṭialmi he chet tiah a ka bawm i ka rak timi cu degree ka hmuh ahcun hnarcheu hi cu nangmah ta si te ko lai ka ti le tampi a ka bawmh khawh. Mah caah cun mah te hna zong hi supervisor ṭha Pathian nih a kan pekmi cu a kan dawt caah khan si le mah caah khan ka tlamtlinnak zong si ti kha chim ka duh i cun tat reader timi hi kan ngei i kan ca kan check piaktu mah kha Dr. Joe Marlowe timi pa hi select kan si ate cungin mah hna pathum nih ṭha tein an ka dawmhtlaihnak chung khan ka tlamtlinnak a si caah khan atu ah hin an hi anmah an tling lo nain khan lunglawmhnak bia ka chim i a bik in Reverend Dr. Hrang Hlei zong atu ah lunglawm tein hi lunglawmhnak kan chim tikah rak kan ratpi tikah hin kai lawm tuk. Bawipa Pathian nih hmailei a miphun caah hmang chin seh, an innchungkhur khar an rianṭuannak Bawipa nih thlua chin ko seh ti kha ka vun chim duhmi si. I kan nih pawl hi computer te hna vai te hna kan thiam lo ngai cang i technical lei in harsatnak ka ngeih tik paoh ah hin Dr. Rolian hi bawmh ka halmi si. Mah hi Zabung si i a pa hi Pu Ṭial Lian si. Kan i daw ngai. Mah cu ka fa bantuk ka ruah, amah zong nih a pa bantuk rak ka ruah i a ka bawmh khawh tak. Amah nih hin technical computer he harnak ka ton tik paoh ah zei paoh kha rak ka bawmh le amah tein hlah maw thiam ruat in rak ka ruat hlah amah mi thiamnak in dah kawn mi si ko le ma ca Pathian nih khuakhan mi lawngte si. Cucaah a cungah kai lawm tuk. Ate hin KG Khrihfabu sinah Pathian rian ṭuan mi si. Keimah ka kainak sianginn ah keimah hlan ah Doctor of Ministry degree kha a lami si ti te kha vun chim ka duh i kha bantuk khan bawmtu Pathian nih a ka thlah piak. Cun hi dissertation kan ṭial tikah hin zeilo hmanthlak cuai hi ti bantuk mu, graph suai hi ti bantuk te hna kha a herh le mah kha ka thiam hoi ti lo i ka hin kan fapa Steven tuhe mah ra kho ma zei ti mah Steven kha bawmh ka hal i amah nih khan daw tein a ka tuah piak dih i ka saya te nih cun amah nih tuahmi sarua te an ruah ko lai le mah kha amah nih khan hitin hitin timi ka herhmi vialte kha ka tuah piak dih le mah cucu Pathian nih khan hi bantuk ah kan ca khua rak khan cianak kong ah khan tette khan pah in mu anmah zong an cungah lunglawmhnak chim pah in khan ka vun chim duhmi si. Cun hi bantuk kan ṭil tikah research nan tuah lai ti si caah khan minung 40 reng lo kha ICBC, CEBC le kanmah Khrihfabu CCC ah khan rianṭuantu upa le hawi le kawm sinah khan zei kan ti lai, biahalnak i interview kha ka rak tuah hna i mah khakha a ka bawmtu tampi ka chung zong hin nan um ko lai le mah vialte thawng khan atu hi tlamtling tein ka vun dih i Pathian zaangfahnak in nizan ti ni ah graduation zong ka va kai i ka tlamtlinnak a si. Zeizong vialte hi Bawipa khuakhan lairelnak lawngte si ko ti kha ka hngalh tikah Bawipa ka thangṭhat i a ka thlahpiakmi bawmtu vialte dihlak cungah kai lawm i hmailei ah Pathian nih thlua in chuah ko hna seh ti kha ka vun chim duhmi a si. Cun tutan ah hin hi bantuk lawmhnak kan chim lai ti tikah hin a tiah a lung ai lawm tuk i vok a ka thah piakmi khan um le mah kha pawl kha ka vun chim ko lai, zaangfah tein rak ka ngaithiam law. Mah hna chungah khan Reverend Dr. Ngun Nawl le innchungkhar hi an si. Pakhatnak ah le anmah hi Rangoon in aa theimi kan si, Hlawnceu unau kan si i mah cu kum upat hnu ah Doctor of Ministry degree te kan hmuh piak caan ti le vok kan in thah piak ve an ti le kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah hna selaw ka han an chung takhar te zong in ka chuahpi le kai lawm tuk timi kha vun chim ka duhmi si. Cun Pu Hram Uk te Aibur kan fale an si i Reverend Thang Cung fale an si i Reverend Thang Cung nih hin Aibur ka va phan i mah cu ka fa atu hnupi i vei timin na vun hmuh cu kai lawm tuk ai ti le amah bak nih vok thah le thlacamnak rak tuah piak cang. Ka fale nih tutan ah hin an ka tuah piak, kan in lawmhpi ve an ti i khakha an cungah kai lawm tuk ti kha chim ka duh. Cun Pu Lai Kam Thang te chungkhar nih khan an ka lawmhpi ve. Vok in cun Pu Van Duh Kung te chungkhar anmah zong nih hin vok in an ka lawmhpi ve. Pu Thang Ceu te chungkhar mah hna chungkhar zong nih hin an ka lawmhpi ve. Cu khawh cun Dimoy ah ummi Pi Sui Ting tiah kan ti i kanmah kan nu a ṭai fanu le chungkhar nih siseh cun Japan ah ummi ka fanu Lili kan timi um mah cu le chungkhar nih khan atu bantuk lunglawmh thlacamnak ah hin vok in khan an rak ka lawmhpi le a dang vialte kan in lawmhpi ti i kuttlaihnak in pangpar peknak in phunphun in a ka lawmhpitu nan dihlak cungah hin kai lawm taktak a si timi zong kha vun chim ka duh i chumhchuannak lei le a dangdang zong in khan thazaang a ka pe i a ka lawmhpitu ka khuami siseh chungkhat sahlawh rualchan Khrihfabu nan dihlak cung zongah khan lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha vun chim ka duhmi a si i thlacam cahnak lei ah i kal ko ning law zeiti si hmanh ah atu bantuk tein Pathian nih a kan zaangfah i kum upat hnu ah Doctor of Ministry timi te degree ka vun hmuh ve tikah hin Bawipa thawng lawnglawng an si. Bawipa sinah lawmhnak bia ka chim piak u law hmailei ah hin nunsau damnak Bawipa nih kan zaangfah i kan ti khawh tawk kanmah khap tein kan innchungkhur khar in Pathian rian hi thih tiang zumh awk tlak in kan ṭuan khawhnak dingah le kan cawnmi hi kei kan cawnmi hi leadership a si i mah cu leadership cu hruihruainak lei kong kha si le kan ti khawh tawk in a herh ning in kan hman khawhnak ding tiang zong Bawipa sinah lawmhnak nan chim bu ah thla kan campiak u ti kha chim ka vun duhmi si cun atu bantukin a ka dawtu bawmtu caah a hmanmi Khrihfabu le cun ka chungkhar le hawi le kawm le ka advisor te vialte ka supervisor an dihlak ca zong ah khan Bawipa Pathian tu nih khuaruahhar in thlua chuah i hman chinchin hna hna ding ah khan thlacam rak ka bawm u law timi zong kha vun chim ka duhmi a si i zeiti si hmanh ah a donghnak ah chim ka vun duhmi cu hi vialte nih caan nan kan pek i Bawipa sinah lawmhnak bia nan kan chimpi ca kan i lawm tuk i zanriah kha mah thlacamnak program a vun dih tikah hin kan dihlak tein hika hall lei ah khin timhtuahmi kan ngei i mah cu hohmanh ṭin lo tein zanriah nan kan hrawmpi dingah khan Bawi Khrih min in kan sawm hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Eh, sorry. Ha, Simon pa nih a ka chawnh hei ti ko ning le philh kha ka hmang le kan nu nih khan a vun ka bawmh mi si. Farkhun pa kha siang ka kai lio ah khan a rak ka bawm ve mi si zathum bak kha a rak ka bawmh mi si mah kha ka vun rel sual le rak ka ngaithiam ko seh. Zeiti si hmanh ah kha bawmtu dawtu vialte zeihmanh kan nih nih kan cham khawhmi hna um lo sihmanhsehlaw Bawipa nih thlua chuah chinchin hna dingah khan thlacam kan bawm u law zanriah kan tuahmi te kha kan dihlak tein rak kan hrawmpi u ti kha nan dihlak sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluan chuak ko hna seh. Caan um ti lo natein keimah tawite chim lo in ka um kho lo le tawite caan ka vun lak ve lai. Kei hi Van Duk Lian pa ka si le Zophei cheukhat nih cun nan ka thei lo natein ka min cu taktak ah Avan Po an timi ka si. La tu hi ICBC ah member ka la le ICBC ah aa pummi ka si. Tuzan hi ah kan u, kan pa, kan nau simi thlacam piaknak ah minung mah vialte nan caan sunglawi pek in a rak chuak khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi kha keimah pumpak in chim ka duh. Mithi ka pu Thiang Ceu pa nih a kan ti tawnmi cu mi sin i caan pek i mi harnak le mi lawmhnak ah va chuahpi kho le va lawmhpi kho khi kan nunnak an nunnak va hrawm si tiah a ka ti tawn le tuzan caan ah hika i a rak chuakmi u le nau vialte hna kan lunglawmhnak nan kan hrawmpimi hi nan nunnak nan kan hrawmh si timi kan hmuh tikah khan kan i lawm tuk hringhran. Hika hmun i rak rami nan dihlak cungah Pathian tu nih thluachuah za he lam in hruai cio ko hna seh timi kha kan thlacamnak si. Zan hi Reverend Dr. Ngun Kham lunglawmhnak thlacam piaknak ni si caah amah konglam te hi keimah nih ka theih tawk tlawm te ka vun chim lai i cucu a thei cangmi zong nan um ko lai, a thei rih lomi nan um sual ah tiah amah nih sianginn a kai ka i rian a rak ṭuanmi a tuanbia tawite keimah nih ka theih khawh tawk te ka vun chim lai. Reverend Dr. Ngun Kham hi 1984 kum li March thla ah ZT, ZTC, ZTC Falam in Theological Diploma a dih. 1984 kum li April thla in 1984 kum nga March thla tiang Kanpalek peng ah CCOC a kal. 1984 kum nga April thla in 1990 April tiang Phaikhua Baptist Church ah pastor a ṭuan. Kan khua ah pastor a ṭuan hmasa bikmi hi amah hi si. Cun 1990 May thla in 1990 kum hnih May thla tiang TABC ah EM Director a ṭuan. 1990 kum hnih in 1990 kum li tiang India ram Jorhat khua ah Eastern Theology, Eastern Theological College ah BTH a cawng. 1990 kum nga January in kum 2001 tiang ZPBA ah GS a ṭuan. Kum 2001 in kum 2006 tiang CARD Director a ṭuan. Kum 2007 in kum 2010 tiang ZPBA GS a ṭuan ṭhan. 2010 in 2013 tiang Myanmar Institute Theology MIT ah MDiv a kai. 2013 in 2016 tiang CARD Finance Director a ṭuan. 2017 in atu tiang hi ZBC ah pastor rian a ṭuan. 2021 January in Central Theological Seminary ah Doctor of Ministry a kai i 2025 May ni 17 ni ah Doctor Ministry degree kan hmuhpiak timi te kha a kong lam te thanh ka duh. Mi hi ka nunu thlapa hi a thinlung put hi ka chim hlan ah nan theih dihmi si. A kan ti tawnmi cu Phaikhua Phaikhua hi khate kan si tiah zeihmanh mipi hmai ah thinlung dernak le zeihmanh kan si lai lo kan mi cu khate kan si timi khan nei hlah u. Pathian nih hin Phaikhua kan caah hin khuapi fa ca i vanruah ti a surter bantuk le ni a tlanter bantukin kan nih khua ca zong ah vanruah ti surter i ni a tlanter. Mah caah cun nan tuahmi hmun kip ah hin nan rianṭuannak zong siseh, nan sianginn kainak zong siseh, teima u law Pathian nih hin thlua an chuah ko hna lai timi te khi thazaang a kan pek tawn. Mah thazaang a kan pekmi kha amah pumpak bakin hmai ah a kan kalpiak i nihin ni ah degree hmuhnak tiang dirhmun tiah a kan phakpiak tikah hin amah hi hmai a kan kalpiaktu si. Amah cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk. A tangmi a nau le zong nih hin amah a nun hi cawnphu taktak si timi te kha chim ka duh. Cun a tuanbia a ṭhami cu mah bia sala a tlanval lio i chimh ngaih lonak kong tlawmpat te ka vun chim ta ve lai. Tlanval lio ah hin anih hi kan khua hin paṭhawng bak kan timi si. Kan khua hi chak um le ṭhang um, thlang um tiah kan rak um le chak um sila nih hi chaklei ah ṭhawng bikmi si. Thlanglei ah hin an nu ṭapa hi koihrang kan ti le ṭhawng taktak mi um ve. Kan chan lio hi kan i pai tawn le ngakchia bik in kan i thawk le upa biak tiang khi kan i pai tawn. A donghnak ah khan anmah pan hi an i pai tawn le amah nih teicher koihrang kan timi atu cu a pu si cang amah nih teicher si le an tei hnu khan tei kha kan duh an duh ci cio la thuat phun khan an um cang. Het chaklei deuh ah an va kal tikah khan anmah kha an rak tam deuh tikah khan kanmah lei kha thlang kei hi thang um ka si ve thlanglei ah kan tli ṭhan mate khan kan aa tuai pengmi chimh ngai lomi rak si bal ve ko mah zong hi cun tongthia te hna a kal ah khan khoma caan ah ngun kham congthia lei ah a ra timi cheukhat nih an theih ahcun congthia tlangval cheukhat zu ri cangmi kha an zurit fim ti te hna nan ti. Kha ruang cu an rak ṭih pah ruang ca si rua. Tikah khan amah zong khi bantuk a ngai lomi pi khin a rak chuak le Pathian dawtnak theih hnu in zuamnak a nei tu ka rak a konglam ka rak relmi vialte kha Pathian ṭihzah bu tein rian a rak ṭuan rak ṭuan le nihin ni ah han degree tiang doctor tiang kan hmuhpiak mi hi aa zuam ruang le Pathian nih thluachuah ruang ah a si. Cucaah cun hika hmun i a rak chuakmi Pathian nih kanmah le pahrang kan pek cio a kan pek cio mi ah khan zuamnak nu usalaw kan i tinhmi panṭain phak phaknak ding ah hin Pathian nih hin thluachuah ding ready tein kan hngah ko ee timi te kha a donghnak ah chim ka duhmi si kha ma vial siseh ka lawm. Kan pa le kan pastor le kan u le tampi nan um ko nain nan tho lo i ka vun thawh bia ka si. I tuzan ah maka hin chim a duhmi lawng te kan si ko lai nain kanmah le kanmah kan i kianh ca tu kan si. Zeiti si zong ah kaa lawm timi kha i kanmah vawleicung i sifak bikmi kan Chinram in Chin miphun pakhat nih America i doctor a vun hmuh tikah cun lawm lo kan um kho lo. Cu hmanh ahcun kanmah Zophei Zophei hmanh ah Aibur nih Aibur fa taktak bantuk i kan ruahmi a ngakchia tein Aibur hrangmi si tikah kan lungthin ah hin anmah chung i Aibur nih cun Aibur kan ruah pengmi hna si. Khi ka u taktak bantuk in ka ruah i kan i lawm tuk a phu ko timi khi nin cu kan zapi a phu ko timi hla sa u salo ti khi um cun kain kan pastor upat taktak mi kain kan pastor pu nan hmai kan run hmun te ka lawm tuk i ko thla sung pa cu Doctor a si hlan khin ka lungthin ah doctor khin ka hmuh peng ko. Doctor Aben zong lo zong ah khin khi kan lungthin ah khin khi a qualify ciami doctor bantuk kan ruah si ka lawm. Cun tuzan ah hin ka hin ka thui ka vun hmuh hna tikah ka u sanga pa hi cha cha kei pa zong bia kan el che zong um nain a cungah hin ka lawm. A cungah hin ka lawmnak hi ka chim bal rih lo amah sin zongah i chim lo awk tuzan a ṭha lomi thil pakhat in ka ruahmi cu a Zophei kan pa taktak si. Kan pa timi a sullam hi khi in criteria tampi um i ZPBA kan rak lakmi hi a bikin kong tuan bik tuzan bantukin chim lo awk ṭha lo i a biapi in a rak kan ratpimi hi a rak kan lakpimi hi amah si. ZPBA khi rak la hlah u si law timi khi vun tuak u law a phi tampi nan chuah lai. Cu America i Zophei bu a vun dir tikah hin a dirtu ma kan pa la lawng te nan si ko a dirtu. Asinain amah hi kan hruaitu si. Zophei min tein hi biakinn a um tikah hin Pathian nih a kan zaangfah i Zophei cu Indianapolis le America kan tam i pakhat khat kan ton tikah tuzan zong kan u ṭhe pa a ruak khoi kar kan hum lai ma ka hin si. Kha vialte ma biakinn te rak um hlah selaw Zophei min te um tikah kan inn kan lo taktak kan ruah. Hi vialte a rak thawktu hi hi kan pa sanga pa hi si. Ma kan pa timi kha a phun tampi lakah kha kha a biapi bik si ko. ZPBA kan lak piak cucu si. I hal lo chim tiah chim caan si ko ka ti ca tuzan cu pumnak zong si lem lo eh kan va kong zong i chim caan si mu. Hi biakinn nan sak nak ah hin kha vialte ka ruah caah khan ka ngei lo chunte thongkhat bak kan bawmh hna. Cun a tlawmpal ah zanga kan bawmh hna. A tlawmpal ah nikum kha zanga kan bawmh rih hna. Zeicahdah ti ahcun kha vialte kan i fimtawlnak si caah khan kan bawmh hna ti ka ti timi cu tel lo kha ka lung ṭha lo. I ka chim duhmi cu kan zapi te i kha lungthin kha um selaw. Cun ka u Thla Sung pa zong hi ZPBA ah khan Laitlang ah khan um selaw atu bantuk dak ṭha hmuhnak ding lo. Hi biakinn te Zophei biakinn te um tikah Zophei pastor kan lak. Kan u taktak kan pa taktak bantuk kan ruah caah siang kai khawh i atu bantukin lunglawmhnak zong kan zapi kan i hrawm khawh hi si. Nan zapi te cung zong atu amah chim bantuk khan a chimmi kha vun pe ka duh kan u le kha hi a dang Khrihfabu ummi vialte zong pakan kan rai lawmhnak kan i hrawmmi khi lunglawmhnak si ko caah saupi ka chim zong hei chim ko ning law khi. A tang cu nan chim lem ti lai lo caah khan mu phungchim zong kha toi deuh in chim khawh si ko i i cu te cu vun chim lo ko um kho lo i mah cu nan zapi te cungah kaa lawmnak si. Cucu Pathian nih thluachuah pe chin ko seh kan pa cungah. Cun chan a rami Zophei mi lawng nan si lai lo i a lenglei mi vialte nan cungah kaa lawm taktak ti zong kha nan sinah chim hmasa ka duh ve. Keimah hi Zephai khuami ka si. Atu hi ka dir tikah hin nan khuaruah zong a har kho men tiah ka ruah. Sinain atu Thlasung pa le Sanga pa hi Khabung ah Sanga pa hi siang kan rak kai ṭi. Hakha ah Thlasung pa hi siang kan rak kai ṭi, tangkua kan kai ṭi. Pathian nih khua khan i zeitin thla si an hnulei in ka rak zul hna i atu hi an sinah ka phan i ka lawm tak. Kan hnulei CBC USA ah rian a vei lio ah khan lawmnak bia chim ding sinain thil thuam kaa thuammi kha ka ning zak i nan hmai kan kham hna lo i ka chim ka chim ngam ti lo. Atu hi a can si Bawipa nih can ṭha ka pek ca si ti ti ca khan tu hi ka hung dinnak si. Cun atu hi Thasung pa hi Pathian nih doctor degree hmuh ding hrimhrim nih Bawipa nih a tim ciami si ka ti. Zeicah tiah cun nan thei lai lo atu kha kan naupa nih khan thong hnih le kum hra ah rian a rak ṭuannak ZPBAGS a rak ṭuannak kha a chim cang. Toi khawh chung in ka chim lai. Mah lio ah khan kan khua kan khua biakinn on si hun si mah lio ah cun civui cu kan tuah i amah nih a rak timi cu kan khua kha zeitikhom si hmanh ah khua nupa hna Sanga pa le Daṭha Thlauro Bawi Ṭhin le cun Lian Do Kham cun Sakhong Lian Hmung anmah hi kan Zophei ah degree kan lakpiakmi doctor an si. Cuahcun zeitikhom si hmanh ah Zeiphai khuami Khrihfa mi vialte hna zangfah kan nawl ko hna. Zeitikhom si hmanh ah thlacamnak te hi nanmah nih nan kan tuahpiak lai kan nawl ko hna ti GS a ṭuan lio a si. Mah cu sia le vok le na kha an rak ken cia. Mah kha a kan nawl tikah khuami kan khua upa hna nih cun ah hi tluk kan ret the lio ah mah tluk hmanh kan ret the i zeithil kan tuah khawh lai rian rian a kan pek an ti an duh lo. Sinain mino vialte nih atu hi bawi bawipa upa Sa Thang Nawl le keimah nih kan dir i meeting kan tuah lio ahcun zeikhom si hmanh ah sa can hnga ding si ahcun keimah nih ka can dih lai. Mah vialte cu maw kan khua Zophei ca i thluachuah a kan hampiakmi cu maw kan duh lai lo kan ti hna i kan pa le kan u le vialte cu ee kha si ahcun an ti mah kha thlacamnak te kha zarhpini nazi pali ah khan tuah a si. Mah lio ahcun Lian Hmung Sakhong a nupi le a nup a far mah kha an ra. Hlamphel le in amah naupa ra cun Lian Do Kham le a nupi an ra. Mah lio cun lawmnak bia cu an chim cio. Mah lawmnak bia an chimmi kha ka ruah tikah nihin ah hin hi bantuk kan ton tikah hin maw Pathian na ṭhat riangruang hi ka ti. Zeicahtiah cun tu hi hawile vialte unau vialte nih laksawng phunphun pangpar hna nan tonh kei cu cawngnak pan puan ka ai can le vei pangpar ṭhi ka ton cang can ah zeikhom sim hmanh ah ka fapa zeikhom sim hmanh ah caan ka pek ko lai tlawm ten ka chim ko lai ti ca khan ka rak dirmi si i hihi a hmuh ding hrimhrim a si ka ti. Bawipa sinah thluachuah hami Zophei ca lawng si lo Phaikhua hin amah le pa cu si ko lo ma anmah pahnih lawnglawng hi ka thei hngalmi an si. A dang cu ka thei ka thei hngalmi hna an um lo. Asinain Bawipa nih a ṭhat i mah te hin a si tikah hin a kong chim lo in ka um kho lo. ka ti caah khan ka dirmi si. Atu hi kanmah Zophei ah hin khuahle ruk kan um i mah lio i doctor kan hmuh piakmi kan kan nau le pathum lawng si loin tu hi kanmah khua hrimhrim ah hin doctor pathum kan ngei ve cang. Thlasung pa nih thluachuah a hammi thawng in tu hi a dang vialte khuahle ruk cun nizan kan hnulei zar ah khan thawngṭha a chim i Zophei hi ka chat ah hin khua 24 kan um cang ee a kan ti. Mah vialte zong cu Bawipa thluachuahnak si ca khan Bawipa sinah lawmnak bia kan chim lai. Hihi Thlasung pa thluachuah hamnak thawngin Zophei mi vialte, tu le fa vialte hi hnu in hmailei zongah hi nakin doctor degree sangsang an hmuh khawh nakhnga caah hika ummi si hna seh, pastor vialte si hna seh, thlacam rak kan philh hlah u ti zong kha chim ka duhmi si. Ka chim sualmi cun ka ngaithiam law, ka chim khomi um ahcun Bawipa nih chuah kan pe piak ko seh. Thlasung pa sinah lawmnak bia chim ta loin ka siarem lo cucaah ka rak din rak si kei ka biachim hi a sau kho lai lo a tawi tak mi si zeicahtiah thlasung pa cu kanmah kei hi ai bur ka si Zophei bawi tlang a donghnak a ummi ka si ai bur khua ka si phaikhua nakin kanmah nih kan chim deuh ding khi si tin ka ruah ca khan thlasung pa hi kanmah cu Aibur i kan ruah ve mi a si tikah khin vun chim ve lo ah khin ka siarem ve lo i a cungah mipi sinah si loin amah cungah lawmhnak bia te kha vun chim kha ka duh mi si. Bawipa tlang thluan in Doctor degree na kan hmuhpiak mi cungah hin Bawipa tlang thluan tefa hna kan lung ai lawm timi kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Kanmah khua Aibur zong kan i lawm tuk. Mangpar pa Reverend Thang Cung he kan in thleidang hna lo. Cucaah cun na cungah hin lawmnak chim cawk lo kan ngei timi te kha kanmah Aibur khua ne in na sinah lawmnak bia vun chim ta ka duhmi si lawmnak tampi ka ngei hmailei Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Siseh keimah ka hun in cuh ve i lawmhnak biachim cu donghnak si cang sehlaw keimah he kan i lawm kan pa cungah a dang zong kha a lawm mi lawng te nan si ko caan um ti lo caah khan nan hun dir lonak kha si tu cu Reverend Sang Hre nih thla kan campiak lai. Kan dihlak Pathian hmaiah kun in thla cam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak he a khatmi Bawipa kan Pathian, tuzan lei caan ah dawtnak Pathian na sinak le zaangfah thiammi Pathian na sinak le santlai lo a cawisang i Thluachuahtu na sinak kha thar in Bawipa na kan hmuhter caah na cung lawmhnak chim cawk lo kan ngei na min thiang kan in thangṭhat ko. Sunparnak na ta si ko seh, lianngannak vialte na ta si zungzal ko seh. Cathiang rel ka duhmi Phungthluk bia 19 a hme 17. Tonnak kha na ngol ahcun na hngalh ciami kha na philh zau lai. Tonnak kha na ngol ahcun na hngalh ciami kha na philh zau lai. Darian na ka van ṭhan lai. Do yourself a favor and learn all you can. Then remember what you learn and you will prosper. Kan Lai Bible ca kan chim bantukin a khan tampi ton te hika chim mi cu fimnak kha duh law a si kho chung cong ko na cawmmi kha a chingchiah law hlawtin an pek lai ti khi si. Cawn hi a za cang ti bal lo. German ngakchia doctor pa em ka philh. German ngakchia doctor si ani hi MMBS si. Sihmanhsehlaw mah lio an sifah ve caah doctorate pediatrician kha a cong kho colh lo i a saupi ngakchia doctor a ṭuan hnu ah a phithan lengmang in kum za le kum hnih ah doctor a hmuh. Amah kum kum zeizat za le kum hnih bak ah doctor hmuh. Tama pa hi. Cucaah cawn timi hi limit maw ti si um lo. Te na cawn lo na tha thu. A si ko. Na tha thu. Si ko. I Japan ram ah kiratan timi hi ka lung a tling ngaimi cu kanmah chungkhar ah hin anmah ke khi ve le khi mi an si. Russia ram re ane te mi kha mi an si. Kanmah chungkhar ah hin ba chalam kan bal lo i tiah ti se ka lengmang i 90 le kum ruk ah BA dih. Zia sian chon du lo na tha thu. America ram ah kum 2007 ah Nola ok timi nih buela Chicago Chicago a si. Buela i minang nu te si. A timi cu kanmah chung aho hmanh degree hmu kan lo. Cucaah kan phun ai in degree la hau timi ka tlai ve i kum 2007 amah kum kum zeizat 90 le kum ah degree lak ve. Zia cawn kan duh lo kan tha thu. Thuthumi popo nih cawn nu lo. Vawlei cung ah bak ko. Thlua khat dih ko. Kan thlua khi puam hme ca an thlua khi hme ve lo. Pum ngan caan thlua ngan ve lo. Zia cawn an duh lo an tha thu ka si ko. A phi cu. Tha thu mi cu tha thu mi long hi an si. Cu tha thu mi hi an hrawk fawn. Ti si. Tha thu mi mu. Cucaah tuchun ah hin sia ci pai nih kan ka chia te kan tlang kan tlang lain ti ti. Sung pa le Diku pa Diku pa khi tang sri kan ka ti le mai tak tu tia tu te kan ti peng kan thei tak ve. Ani hi tang hra tang kuang kai i nungak hi a duh cawh ani hi. A ruang cu hla thiam. Hla thiam mi hla chim hna khan ti. Dora mi fa khan a dora le mo ve ko cu. Mah le kana po cu dora ka thiam lo ti. Hi chang ka zo ve. Tute chim duhmi cu kan paral a lo lo ngai te. I hla le hi poi thla chua ve ti. Cucaah tuchun ah hin ka lawm khunnak cu hi program kan tuah lai kan ti ah nangmah thawng chim ko ka ti ah rang chim hna seh ah nangmah na chim lo na chim lai ka ti ah se ka lawm tuk e ka ti anu va ti cung hin ka lawm tuk ti chim sa ka duh ve teinak kan timi hi accident si lo teinak hi accident si lo cu si lo teinak cu timmi nge ciammam te khuakhanak si teinak a phanmi hi timmi nge ciammam te khuakhang men si plan purpose purposely si teinak hmumi hna hi cun thlacam mi hna thlacam nang tim hau teinak hi atu ah ka fala ka ti hna rawl rawl ne thlan cam maw cam ia thlan cam maw cam nupi ca te thlan cam maw cam ti lo va ca cam ti lo rawl ei nak ca hmana pi thlan cam cu than tlung tiang nupi va sa ding ma thlacam lo Zeitindah a tlingmi innchungkhar a nuam innchungkhar cu a si khawh lai ti kha um caah prepare prayerfully timmi a khengmi hna khi prepare prayerfully an si. Thlacam bu tein timi neimi an si. Cu a pathumnak ah a si kho hrim lai ti si. Teinak cu accident si lo. Accident si lo. Teinak cu timhciahmam te proceed positively si. A si kho hrim lai timi ka si. Teinak a hmumi cu thlah lo tein aa hruh chihmi pursue Satan lian si. Cucaah hi pali hi minung pakhat nei si ahcun tetu si ko lai le cungah. Hi pali hi an nei si ahcun tetu si ko lai. Cucun teinak hmuhnak caah sometimes ralṭhat a hau. Ralṭhat naa tel lo ti hmu kho si lo le cungah hin. Na ralchia chung paoh cama khan si peng ko lai. Na ralṭha hmanh naa thleng lai. Ka si. Cun a biakamnak determination thiam a fawn. Teinak hmun ah hin i hneksaknak nun, sehchih nun tampi le zuamnak ngei hnu ah pumpak hlawhtlinnak hmuh si tawn. Vawlei sining ahhin aw minung sining ahhin timmi thlah lo tein aa hruh chihmi khi tin an hmuh caah gala phungthluk ah thingtum lehlawng nu ha ha Zeitin meh hi ka ṭhi hna nih man nan fale an the kho ti lai. Rami vialte nan fale kha a tam kho chung i pupa bia chim hna u. Phungthli bia chim hna u. Phungthli bia cu fimnak si. Cucaah atu man kum som thil nan na thei ti lo caw. Cucaah nan fale kha a fim kho ti lai. Cucaah cun thingtum lehlawng nu helawng si. Nu cu hel le ma cu an tlu sip ko le cungah hin. Hel kho lo min um lo cu le cungah hin. Hel kho lo min um lo. Cu bantukin ngaithiam kho lo mi son um ve lo le cungah hin. Le cungah ka sa ko le le kan nga mu. Cucaah Zumnak le thlarau ah hnek-nun a neimi hi vawlei cungah teitu a si chinchin chung ka duh fawn. Phaisa kawl lengmang, lungre thei le se um lengmang, kawl duh hlah, lo than lai. Phaisa kawl lengmang, lungsivang, lungre thei um lengmang, va von lengmang, kawl duh hlah phaisa kha. Zeiruangah phaisa nih sivan an pek. Phaisa nih lungthin an pek. Zeiruang na sivang, ya lungre thei. Na fim lo cu. Na fim lo cu. Oh, hi ka covo te si ko mu. Te lo. Cucaah hika ram vialte hna thil ṭha, thil ṭhalo thleidan hi kan thiam ko natein kan tuah lo. Kan tuah lo. Laimi kan tuah lo. I kan duhmi hi kan co le kan halmi khi kan tlawh lengmang Laimi pawl hi. Kan duhmi kan cawk lengmang. Kan halmi kan tlawh lengmang. Raw khi sangre kam ko hi zawna a chuah pi kan nan duh ngai le ti. Damna chuah pi ro khan nan ne lo cho. Ah. Ma te khan zema khan tuah na tha thu cu khon hom lo cu. Oh. Ro cha le ma ro le ina chung hom lo. Cucaah hi ka hmun ah hin chim ka duhmi cu biakhiah a herh tikah thianghlang tein khiah lo si ahcun mah bia nih khan petana a chawt peng ko lai. Le cungah hin biakhiah dik um na khiah thiam lo na hrial peng na hrial peng ahcun bawinak kha ra theng lengmang ko lai. Cucu khakha cawnnak a neimi nih cun Ka ka chim cang. Zia cawn ai herh. Zia an cawn. Biakhia zia khan an i dang. Lo than lai. Zei ruang dah an cung lengmang e? Zei ruang dah phaisa tampi sen khe lengmang ti cu biakhia zia khin them lu ti si cu. Ah. Cucaah cun cauk uk usari a relmi le cauk sawmsarih a relmi a luai lu cu. Cauk usari hmanh a rel thlu lomi pa le cauk uskhat relmi cu an thum lo te lo cu. Aw mah kha si ti aw tin tuah ding si aw mah kha si mu na ti tuah ding si timi dawkaw biakhiah khin thiam lo cu leicung ah hin zia bia na thiam lo zia bia khen thiam lo pakhat na tha thu pahnihnak ah na cawmmi kha plan na tuah lo Kawlram ah cun aw ka bia tuai cang ko seh law Kawlram ah cun he te physician cong cu te ko ni tia khan pathuin chim pathuin chim than cu a se lo mi mu he physics he cong cu te tu ni tia khan pathuin chim than ha cu tang ra hin he te tamain cong cu te tu a ni tia khan tang ko tang ra tin chian chim than ha cu Zeiruang ah Kawlram ah cun cawmmi khi a uak lo. Kawlram ah cawmmi a uakmi cu Baibal seng lawng si. Kawlram ah cawmmi pawcawm khawhnak cu Baibal seng lawng si Kawlram ah hin. Nan thiat ka ruah ko. Nan thei cem ka chim sual ka nan thei cem ka chim sual ka chim ka chim sual te ka ruah. Cucaah cun miphun dawtu hna, ram dawtu hna a hmaan te a chim ngammi hi cawnnak nih dumin si ko le cungah hin. An lak lo lo. Pal le pal. Pal lo le thiam si ko cu. Cu thiam zong ṭih, pa zong ṭih, khoika paoh ṭih, zei tuah lai. Zei tuah lai ma pa kha. Mah hna nih khan vawlei bawi te cang cu. Mah hna nih khan buan bawi ter. Zei ruangah biakhiah kha ko an ngam lo cu. Hika te ning lo ka palh le ka mo le ti le. Ah ka chim tel za ko seh. Cucaah thlasung pa hi ka zoh tikah hin teima ngai te. Teima ngai ngai. Zeicahtiah cun minung kan nunnak ah hin congoinak, hneksaknak, harnak nih kan khuaruahning vialte a ṭhawnter deuh. Nan fiang ka ruah. Congoinak, harnak, mu, hneksaknak nih khin khuaruahning khi a ṭhawnter deuh. A khuaruahning khi a harter deuh. Laimi tampi cu chim lengmang fim kho lo. Cawnpiak lengmang zong thiam lo. Ton lengmang zong ah fim hlei lo. Hmu lengmang zong ah thlen nu nei lo. Tehnak le ah kar hlan duh lomi cu mi van chia ngai kan si. Vawlei hi kan ca rawl in rawl in solong a cang vawlei hi. Rawl in solong a cang cu. Mah cu kan ve cu vawlei cungah hin. Cucaah Robert Brown nih chimmi ka lungtling ngai te. Ani ka bia sia a si. Robert Brown nih chimmi cu why we stay on earth except to grow a ti. Vawlei cungah vawlei cu nun hi ṭhatnak seh ti. Thanchonak seh ti. Vawlei cung nun hi. A perimi cu without change growth is impossible a ti. Thlennak um loin thanchonak um kho lo te ti bantukin nin chun ah hin thlarau nun thlacam nun Bible run Bible rel nun ngei loin zumtu nun a thancho kho lo bantukin pumpak nunnak caah pumpak thanchonak caah thlennak nun nei lo hin zeihmanh nih aa thleng kho lo ti kha fiang ngai te vun kal i thlarau nun ngei loin lungput le ziaza hi a thlen har ngai ngai ve ti kha Baibal hmuh ning cu si. Minung cu kan nun chung pu kan cong lai. Kan cong lai. Kan cong lai thlan kan va kal ko cang ko lai. Cucaah cu vawlei hi rawh inak sung lawng si lo. Cawnnak hmun si vawlei hi. Mirang holh thiam ka ti lengmang kha lo kum hra Mirang holh thiam lo hi ni zau salo ka ti. Thiam duh lo tu hi ni zau se ka ti. Sifa hi ni zau salo. Sifa na chung chawt duh lo tu ni zau se ka ti. Piangthar lo hi sual salo e ka ti. Piangthar duh lo tu ka sual sa cu timi kha ka chimmi kha na theih ka ruah ko. Cucaah cun cawnnak na ngol ahcun hngalciami kha ni philh lai ti bantukin cawn lengmang, cong lengmang hi hngalnak cu a thawk. Bible kan kai cio i kan nung ka cio kum li kum kan di cang kan kan cawmi kan philh cang kan cawmi kha mu kan philh cang. Ti kan thei than. Ordination kan pek lai ti he tiah ordination pek lai ti ah khin Kan cawn cem he te kan hla tha kan hla than i tlawmpal te kha kan fim than. Tlawmpal te tlawmpal te kan vung fim than ko cu. Auditor kan pe kum ah khan a tlau than cang kha. Ti kha si. Cucaah cawnnak um lo ahcun hngalh ciami kha philh si ko ee a ti caah cathiam hmanh law na thiammi kha a palai. Na tuah khawh lo si ahcun cawn a khat ko ka ti. Ka bu minung ka ti lamang hna na kaimi degree na kaimi subject nih hin pawcawmnak pek khon hna lai mu ka ti lengmang. Pawcawmnak assurance security an pe kho lomi degree la hlah u ka ti. Hol than le an tampi mu. Pawcawmnak security an pe kho lomi degree cawng hlah u. Te ka ti peng. Cucaah cun ulanau hna tuchun ah hin tin ta si. Salm 24 ah Bawipa nih na lungduhmi cu an pek cang. Bawipa nih na timi vialte tlinter cang. Tuchun cun tuchun khat kan bulletin kan tiah cang ko Doctor Reverend Kham Chim nung tuk e. Chim nung tuk e. Ma ta cun kanmah tu tu balo kan sui le ti. Balo kan sui le. Tukum in cun tukum ama thok in kan Khrihfabu ah data hmung pei po a hmung mi popo cu bu nih lawmpi siseh tiah biakhan kan nei. Sample ke ma tel lo in mu. Dang vialte cu ma cu ran kho chun ka di zok lai. Ma ti tuak duh ve te tuak ka chim lang ca ka tu ka kai lio le te ca ve. ZBC nih cun a tha de ka hmun po po cu bu bak nih lawmpi na kan tuah peng ko lai timi kan ne cang ca khan Bawipa nih mihmai ṭha in pe chin ko seh. Bawipa nih nunam pe chin ko seh. Bawipa nih khuaruahhar a luan ciami caan nakin Khrihfabu caah, miphun caah, ram caah, khua caah Bawipa nih biathli in ruah ko seh ti ka duh. Biathli in ruah seh ti kha chim ka duh i mithiang Paul nih saduhthah a tlian tikah cun harnak vialte an lo ko te bantukin tuchun in hmailei nunnak thlon vialte cu Pathian nih a leza in phunam ca suan pe ko seh. Bawipa nih hmaiṭhan pe ko seh. Ka lawm. Dongh tiang lungsau thinfual tein dawtnak lungput lawmhpinak lungput he a ṭhumi nan zapi cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Ka pa Thla Sung pa hi M.Div a kai zong hi a upat hnupi a kaimi si. MIT ah khin keimah ka kai hlan deuh ma si ka kai hnu si rua ka ti keimah M.Div ka kai hnu ma si mah cun mah kha khan ka kai hnu ah upa ngaingai khi cang mah cu BTH asi BTH degree he Zophei association ah khan vai GS kha a ṭuan CARD zong hi BTH degree in a ṭuan i CARD kum saupi lung diriam ten a ṭuan hnu ah M.Div kai a thok. Ah ya upat nuam hi a huam ngai a ti khin ka rak ruat. E tu hi ka hi ruah ṭhan ti khin M.Div kha upat hnu pi khan kai hlah selaw America zong hi na phan lo men lai ti hi cu lung chung khin ka hei vai pai ka hei chim duh mi cu a hi kai a hi kai tu doctor a di i BTH kan rak um ko selaw atu bantuk hi cu a si deuh lai lo ti khi ka thinlung chungah khin atu hi cu vung um ngai tu kha kusanga pa nih vun ka phuan i amah doctor a kai caah hin keimah zong hi ka ruat i ah ka pa Thla Sung pa nih atu hi a kai ko i doctor hi a dih hi ni kum sang vei degree lak ding i form phih dingmi hmaikhat te kha a rak thei ti lo e a philh i makha kha ni kum i May thla i degree la ding sakmi kha kan pastor vai Raulian zong nih hin bawmh awk khan a rak thei ve ti lo mah cu cu vai na nauh ci a cang i angki te hna kan in ṭhit piak manh ti ai lo caah tukum hin la ko un ti caah a herh lo in kum khat hi a vung saunak si cungah ka lawm keimah zong siang kai ve ding in motivate a ka tuah caah ka lawm ti zong kha hun chim ka duh. Tu cu kan zapi kan dir lai. Thlasuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Sai Fung thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin ah Doctor of Ministry degree a kan lakpiakmi Reverend Ngun Kham a cungah le a thaisung nu a cungah le fale family an dihlak cungah siseh, hi degree lak khawhnak ding ca bawmtu hawikom vialte an dihlak cungah le nini lawmpitu chungkhar member an dihlak cungah siseh, tuzan le caan ah hika hmun ah sawmmi lawmpitu Pathian fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian nih a kan dawtnak, kan Bawi Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau daihnak lawmnak hnangamnak cu atu le zungzal dong ca lo kan cungah hmun camcin ko seh. Kan hun ṭhu ta rih hna lai. Eidinnak caah Reverend Dr. Hrang Hlei nih thla a kan campiak dih hnuah ka pa le kan nu ka ka te khan oh ka te hen dir lai i ka le hin kan zap ten kut kan tlaih hna lai cu din cun ei na kan dan ti hna lai. Caan a sau nain thlacam hlan ah pakhat te vun tenh ta ka duh i vun ka ruat thiam ta u law. Hikan kan pa Reverend Dr. Ngun Kham dimin a tuah i dissertation ṭial caan a phan cang tiah a ti i amah nih vun chim bantuk khan field advisor ah na vun ka bawmh ko lai tiah a ka ti i kan i chawnh hnu hin voi tampi kan i tong. I a nunnak chung hin keimah zong kaa cawnmi le a hlei in mino hna caah zohchunh awk tlak taktak a si tiah ka ruahmi pakhat cu a lung a sau, tei a rial. I dimin a si tikah a caṭial ding hi tampi a si. Cauk tampi rel a hau. Rel sawhsawh lawng si lo, i fian a hau i aa fianmi kha ca zong ah ṭial a hauh tikah lungsau in tei a rial i i a cacawnnak zong tlamtling tein a vun lim khawh a si. A cungah pumpak zong lunglawmhnak nganpi ka ngei i mino tampi caah zohchunh awk tlak na nun in na kan hmuhsak caah kan i lawm ti kha vun chim loin ka siaherh ve hrim caah vun chim ta ka duhmi khi si. A pahnihnak le donghnak vun chim ka duhmi cu amah zong nih kha vun chim te rua lai tiah ka ruah i a ca a ṭialmi hi trust building ti a si. Khrihfabu chung i kan i ṭhithruainak ah pastor te si zong ah pastor te le Khrihfabu kan i pehtlaihnak ah hin pakhat le pakhat i zumh a biapi, i theihthiam a biapi. Cu i zumhnak le i theihthiamnak a um lawnglawng ahcun Khrihfabu ah Pathian rian hi hmual ngei ngai in kan ṭuan kho lai ti kha a caṭialmi zong a si. Cucu hi ZBC Khrihfabu ca lawng a si lo, kan miphun caah na kan zoh sawhsawh lo, Bawipa hawi hnu ah na kan chia lo, nangmah na bia in na kan cawi i na kan sersiam i hi America ram zong ah hin Bawipa a lamkip in nangmah nih na kan ṭhancho pi ti kan hmuh caah kan i lawm. Khrihfabu kan i sersiamnak ah siseh, lianngan bik kan biakmi kan Pathian fimnak lei i kar kan hlanak ah siseh, nangmah nih mithmai ṭha na kan pek i lam ṭha na kan hmuhsak i Bawipa teinak pakhat hnu pakhat in hlawhtlinnak hnu pakhat hnu pakhat in na kan pek ti kan hmuh caah kan i lawm. Atu zongah hika ah hin nangmah nih na rianṭuan ding ah chiti na thuhmi Reverend Dr. Ngun Kham nih nangmah lamhruainak thawngin Doctor of Ministry degree tlamtling tein a lak khawh i Bawipa lamhruainak thawngin a si tiah chungkhar in sinah lawmhnak bia an chim. Tuzan lei zan ah cu an lunglawmhnak cu nangmah na bia na hla in siseh, Bawipa a phunphun in na sinah lawmhnak bia kan chim hnuah chungkhar nih an timhtuahmi ti le rawl hmunkhat te i hrawm ding kan si. Kan ei tikah damnak ṭhawnnak cah thlaw kan chuahpiak law nangmah sunparnak caah si ko seh. Na fale nih sin an lunglawmh raithawinak an pekmi a si bantukin nang nih run cohlan piak hna law hmailei na rian an ṭuannak le zeizong kip ah na thluachuah let tampin an hmuh an donnak caah si ko seh tiin Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in lawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan Pathian kan ca khuakhan hi minung lei in theithiam a har. Kan pem i kan pu khawh lo ca caan tampi kan vuivai tawn. Thluachuahnak kan hal caan zong ah sungzatlaknak a kan tonter. Aw a har e zumtu nun lamtluan hi. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong a vuivai lo in a khuakhanmi hna zia thiam ko usih. Samson i a ṭhawnnak hmual kha langhter in cawisang a duh caah sarang chiandeih thlahtu zong kha kan biakmi Pathian a si. A thlarau thil pek phan ding le minthanter a kan duh caah dotu ral lian a kan thlah piak ve tawn. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong a vai lo. A khuakhanmi mah zia thiam ko usih. Harsatnak ramcar pinlei ah kammi ram Kanaan cu an phan. Zumtu kan nun lam tluan zong hi ramcar ah a kan hruai tawn. Khi hun ah mana a kan pek, amah ah a dih ti um lo. Tumcawk Pathian a si zia a langhter. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong a vai lo. A khuakhan mah zia thiam ko usih. Minung lei khel in harsatnak zawt le fah le sung zatlaknak a mi fel Job bang kan ton cun maw zumtu vui vai lo in thaizing khua dei lai khing hngak law harnak pin lei ral thluachuah khi thlacam bu in hngah zia thiam ko sih. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong a vai lo i a khuakhanmi mah zia thiam ko sih. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh. mawhchiatnak a si lo. Oh, a kan ti caah kan tonmi thil zeizong a ui vai lo in a khuakhanmi mah zia thiam ko u.